Flame. Flame Ruby ya. Yeah, Ruby Flame. Em ol Flame flower. Flame flower. Yeah. Flame flower. Oh, wow. Oh, wow. Okay. Once again, em mipela laik jig nau, mipela ol apinun, em pasis tasol bilong Mosbi stap taim long hia, Ronald Point go. Mi laik yusim wanpela 500 gram jig, long go daun long wanpela 200 mita namba, drift stap klostu hia. Mipela estimatim tasol wanpela 50 mita kam long hia. Na mipela laik traim dispela ol heavy jig wantaim em overhead ya, overhead reel, Osia Jiga 2000. Na wanem ya, overhead rod. Lo, okay, mipela go ausait liklik. Lukim narapela samting ya, 500 gram ya, please. So, sait bilong kisim kam antap, em narapela samting go. Let's go. Over, wanem ya? Dispela em ol sa kolim overhead. Spinning em ol dispela ya. Ol dispela na ol narapela stap wantaim em, ol spinning reel em ol dispela. Em, yu ken jig long hia na yu ken pop long dispela tu, em ol spinning. Ol overhead em ol dispela. Em tas pinis. Em no too deep. Bai mi go ausait liklik gen. Go ausait liklik gen. Hevi bilong em olsem pista long em. Em olsem nau. Bai isi tasol. Ol slow pitch ya. But dispela em shallow, em mas wanpela 80 mita o braks, bai mi go ausait liklik a. Ronald bai putim pos na mi go ausait liklik. Bai pos. Bai mi go ausait liklik. Last time mi stori long em long hau long jig ya. Ol dispela ol result bilong em nau wok long kam antap. Wanpela pis nau? Aha. Iya, iya, drop mangkan lo. Putim long maus bilong em tasol. Em kisim gut. Putim long maus bilong em off stap, eh. Yo, yu bagarapim mi. Yu wokim bai em lus ya. Haris. Eh, lukim. Ye, bruk pinis. Wanem bruk? Lukat, em daunim gut stret. Em, lukim. Jig ya. Ye. Jig ya. Jig ya, jig, jig. Putim jig long maus bilong em, lukim. Wanem jig long maus? Ye. Shimano Saragosa 14,000. Em ol spinning, yu tok, spinning reel. Spinning reel, ya, sak wok long kaikai em. Spinning wantaim, Ayo, yo, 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 Ronald, kisim, kisim, kisim. Wantaim Shimano Jog Pros, spinning jigging rod. No, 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 Proxima, but flow on, eh. P3, the bus 50 pound Shimano braids, wantaim 80 pound leader on a depth of about 100, 180, 80, about. But yeah, nice catch. Bai mi lukim wanem fish kam antap. Oyan. Em kam kala. Oke, kala, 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 kala. Aye! Ausait tasol long pasis ya. Ausait tasol. Mipela lukim jig ya. Braksin long stori long frontel, liklik jig, assist hook long nus bilong em na bai pulim dispela kain size fish. Bro. Em na. Larim, larim, larim. I Ronald, first pela jig bilong em. Em first pela jig em, man ya wok long lainim ya, lukim. Wanpela kisim. Em raus, narapela kam kisim gen. Em wok. Bring go down, bring go down. Frankie, hotspot, hotspot, em video ya. Woo! Em i stori long em hau long jig ya, yupela lukim. Ai, ai, go long baksait. Ai, go long. Roll. Isi, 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 isi. Isi. Roll, roll. Yu go long sait. Kam long front. Eh, lukim. Yu tok, ol pulap aninit ya. Isi, isi long, bro, isi long, no hurry. No hurry. Ya, pasi relax long. Bara ol pulap aninit ya, Braks. Em yu ting wanem? Ye, narapela pinim. Narapela pinim. Eh, wanpela hook shoulder. Yu hapi pis pli. Openim bel. Openim bel. Okay, move long front. I my first fish bilong em long jig ya. Yes. Rausim, mi go gen. hook up, double hook up. Hey, fuck, lukim dispela pis ya. Fespela ruby bilong Mr. Joshua Pomalau. Yes, flame. Flame ruby. Hey, yay! Oh, nice size here. So, just finisim em gut. Nau tasol em kaikai em underneath. Dude, must be. Em mipela relax nau, kam bek gen from a long day trip from media. Ol brakse em ol tired nabaut long pulim pis. Em mipela kam stap long basis na kisim sampela foto nabaut, em ol sampela eski pulap, but em ol bikpela size em mipela rausim. Come on, come on. Flame ruby, ya. Yeah, ruby flame. Em ol flame flower. Flame flower. Yeah, flame flower. Em jig bilong sait o? No, jig bilong pis ya. Em ya lukim, Jonah pulim tupela. Traim na go long ya. Yutla wain pastaim, no ken go daun. Pis bilong em bai raunim bilong go left side. Man, tu em hook up. Brakse long front em hook up. Ayo, mi tok. Em ya. Em ya. Jonah, go long front na tafim pis bilong man. Yumi go, yumi go, sak o bagarapim yumi. Yumi go. Aiya, aiya. Fespela catch bilong 2025, Jonah yet em hukim sak long hapsait. Em opim dispela ya wantaim brown man, Mr. Jack Muscle. Sorry. Em hapim tasol kam antap. Em brakse yet wok long pulim narapela brown man long kona long hapsait. Bra, yu putim tasol long gil bilong em, yu hapim stret kam antap wantaim Jonah. Wait, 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 wait. Wait, wait, em go long hapsait. Yeah, but yutupela pulim tasol pis bai go long hapsait. Putim stret long gil ya. Em. Bai lukaut, em bai sakim gaf ya. Oh. Brakse tu, man, brown man tu. Yeah. Wai na gamble? Hapim kam antap, hapim kam antap. Bai em bai bagarapim gaf bilong yumi. Hapim go long front, sutim em long front. Em tasol ya. Aye, rainbow. Gaf, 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 gaf. Gafi. Brakse kam. Brakse kam. Sorry. Em fespela catch bilong 2025 by Mr. Joshua Pomolo. Openim wantaim Rainbow Runner. Thank you, PNG. Hey, come on, come back to no go outside. Okay, pastaim mi toktok long liklik stori long hau long jig ya. Em wanpela end result bilong em ya. Si? Bai yusim tasol jig, assist hook long het bilong em. Na bai pulim ol dispela kain pis. Wanpela long front ya. Jonah tasol pulim tu kam antap. Em. Em mi pulim wanpela GT nau. Tupela brat long front ya, ol struggle stap. Mi laik tok klostu, mi laik tok MKM. So em ol struggle wantaim wanpela batbat stap. So mipela jig i go no inap, na mipela kam pop tu. Em ol kain kain. Mi lukim dispela size ya. So mipela kas, bai mipela pulim ol dispela size tasol. Oh, man, gutpela size. Gutpela size, try. Nau yu relax tasol. Dispela, em ya sapos yu putim long hand line. Oh, sori. Putim, em, putim gut long maus. Em. No ken brukim skin bilong em, okay, bai catch and release. Ha? Catch and release. Okay. Ol brakse tok olsem, fespela pis bilong 25, so mipela catch and release, na blessing bai kam bek gen, a? Pasim wanem gap, liklik lain long sait na. Oi, oi, oi. Ei, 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 ei. Ei. wankain, em wankain. Pos. Wanpela foto pastaim. Kalakala. Bikpela en, Jo. Yo, that's a good size. Em ya, tanim i kam olsem. Em ya, mi wok long stori long em ya, jig ya, em dispela. Em narapela popping MKM, em mipela pulim yellowfin bilong 2025. Ei, em laik jump go back. Silver ray dai. Flame. Flame ruby, ya. Yeah, ruby flame. Em ol flame flower. Flame flower. Yeah. Flame flower. Oh, wow. Oh, wow. Okay.